Labą diena. Šios pamokos tema the weather. Oras. Išmoksime apibūdinti orą. What's the weather like? Koks oras? It's sunny today. Saulėta šiandien. It's a sunny day. Saulėta diena. It's hot. Karšta. It's quite warm. Gana šilta. It's a beautiful day. Graži diena. The sun is shining. Šviečia saulė. The wind is blowing. Pučia vėjas. It's hailing. Kruša. It's drizzling. Dulksnoja. It's raining. Lyja. It's pouring. Lyja kaip iš kibiro, labai stipriai. It's snowing. Sninga. Sweltering. Labai karšta. Warm. It's warm. Šilta. It's thundering. Griaustinis. Freezing. Šalta. Cold. Taip pat šalta. Sunny. It's sunny. Saulėta. Clear. Giedra. It's clear. Misty. Ūkanota. It's misty. Cloudy. Debesuota. It's cloudy. Stormy. Vėjuota. Kai pučia labai stiprus vėjas. It's stormy. Foggy. Rūkas. Showery. Kai protarpiais lyja. Frosty. Šalta. Icy. Taip pat šalta, kai viskas apledėja. Rainy. Lietinga. Snowy. Kai dažnai sninga. Drizzly. Kai dažnai purškia lietus.